Nā, kei te whakarāpopoto haere te kaiwhakawā i ngā kōrero whānui katoa kua hua ake i te take e pā ana ki te kōhurutanga o Aaron Kumar ki te oka i roto i tana toa i te uru o Tāmaki Makaurau. E akiaki ana a Kaiwhakawā Graham Lang i te rōpū whakawā kia parea ō rātou whakaaro āroharoha ki te taha kia kitea ai te tika. 14 ngā tau o te taiohi kua hāmenetia mō te kōhurutanga o Aaron Kumar, 13 ngā tau o te taiohi kua hāmenetia mō te whakamate tangata. Rāua tahi e whakahē ana i ngā hāmene nei.